Ramhun North, Pastor Bial, Kausan Pavalay Paul, Into Khom, Waisari na. February ni som paliutangan ni som paruksung hian Ramhun North Kausan Biak ina kan mangdo na. Ti kartur hi upasi nguthan kluanga ania. He hun mang tur hian Bial chung Kausan Pavalay Paul, member zong le. Kausan mipuite kan som vek acheu lalpan malsom theu cheuro se Saka patiana chua không may na in lalpan kanti fedel lovri Isai swa swa Minlotin tirta Amakin na rotuye Limit ka sa isela Abraham mapatya Oh, Isaac kapatya Sa kapatyan ni po Lalpan Anyal silo Kay bumang visual Elmang dan pogya Sa kapapatyan ka Kapatyanan isi Abraham patyan at suwa Lalpane na gadong Magsong na song de Kag-isak ang eka Haral ang ISC Matyanin tungsok na Si Hoa si Rekat sana Patiang di po lalpan anyal silo Kay bumang visual Elmang dan pohya Sa kapapatiang ka Kapatyanan isi Kapapatyan at suwa Katsak na song de Di siya saka omi Nagpatsak na song Kaloman tiyang pena Kagenin tibay ta Lumdam kanay na Oh, Isaac kapatyan Sa kapapatyan di po Lalpan anyal silo Kay bumang visual Elmang dan pohya Sa kapapatyan ka Kapatyanan isi Abraham mapatyan Oh, Isaac kapatyan Sa kapapatyan ni po Lalpan anyal silo Kay bumang visual Elmang dan pohya Sa kapapatyan ka Kapatyanan isi Kay bumang visual
truyền tan bộ nhà sa ko pa pathian ngei kha ka pathian